Yn thema ni hyn o te yw dechreuadau newydd. Dechreuadau newydd, mae hwn yn beth newydd i ni fel cynulleidfa Darganfod. Ac i ni wedi bod wrthos diwetha yn dathlu y Pentecost yn do. Yr ysbryd glân yn rhoi dechreuad hollol newydd i'r eglwys. A byddwn ni'n myfyrio ar hynny gyda Steffan maes o law. Ond mae'n ffydd ni. Dyna beth yw e'n ei hanfod, ynddo fe? Dechrau newydd. Mae Iesu'n rhoi dechrau newydd i ni ar fywyd yn maddau ein gorffennol, yn bresennol a dyfodol, ac yn rhoi dechrau newydd. Gwrandewch ar yr adnod yma o 2 Corinthiaid. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Gewch chi weddio wrth ni ddechrau ein cwrdd. Diolch Iesu am y bywyd newydd wyt ti'n gynnig i ni. Diolch ei fod yn fywyd cyffroes, yn fywyd llawn, yn fywyd fel mae fod. Diolch bod e'n fywyd gyda ti yn y canol. Mae'r hen drefn wedi mynd, mae'r hen arferion yn hen chwantau wedi mynd. Ti wedi rhoi bywyd newydd, bywyd glân, gan fod ti wedi'n maddau am ein pechodau ni. Diolch bod ni ddyfodol o'n blaenau gyda ti, presennol gyda ti, a bod y ffyddlondeb di byth yn newid. Bydde gyda ni nawr wrth i ni ddathlu'r cymyn gyda'n gilydd, wrth i ni ddathlu'r Pentecost ac ystyried beth nath yr ysbryd glân ar y Pentecost cyntaf. A bydde gyda pob un ohono ni yn rhan o dy deulu di wrth i ni edrych ar ddechreuadau newydd. Mwyn dy enw di. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, ond mae'n mynd i fod bach o stecs fi'n credu os ni'n mynd i rhoi yn microffon arno. Felly, y syniad yw, wrth i'r emyn ddod lan nawr, gyda'r geiriau ar waelod y sgrin, llwch chi ganu yn eich cartre. Os mae'n helpu, falle llwch chi sefyll ar eich trad ac canu ag addoli o'r galon fyna. Golyn i'r byd eithos lawr i'r tywyllwch, ag o fy llygau diwedd. Harddwch dywydd sy'n rhoi gwefr i'm henaid, ti yw fy mywyd amnedd. Dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, roi t mor driw. Brenhin oedd a chreuwr y bydoedd, harddwch y nefoedd a'i bryd. Deithos di'n byd, roes dy hun yn aberth, marw ar groes tros omni. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, roi t mor driw. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A dyma fi'n
fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Rwy ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwy t mor driw. Ond yn bendith i wrando ar Ben yn canu oleuni'r byd. Nawr te, dwi am wahodd dwy i arwen i mewn gweddi nawr, yng Ngharad gynta, a wedyn Bethan Peri. Diolch yn fawr i chi'ch dwy, os newch chi unmuto. Dad Fido. Diolch. Gawn ni weddio de. Ein tad nefol, i ni wedi clywed y geiriau ryfeddol yn yr emyn amdano ti. Dy fod ti'n ddyrchafedig, yn fendigedig, yn holl alluog. Ac i ni yma heno, a ni'n cael y fraint o alw'n hunain yn blant i ti. O, diolch i ti o dad bod hwn yn wir, bod ni yn cael yn galw yn blant i Dduw, achos bod ni'n credu yn Iesu Grist. Diolch am dy gariad di, cariad wyt ti, a rwy ti'n dda, mae popeth amdano ti yn dda, ac i ni'n cael dalw di'n aba dad. Diolch i ti o dad. Pan ni'n edrych mewn i'n calonnau ni nawr o dad, i ni'n gweld cymaint o bethau i dy siomi di. Maen nhw'n siomi ni, so maen nhw'n dy siomi di'n ofnadw. Felly ni'n diolch i ti o wilod yn calon bod maddeuant ar gael i ni heno a hwnna am byth trwy Iesu Grist. Diolch i ti am i gariad enfawr yn mynd i'r groes droson ni. Diolch Iesu am dy amynedd anhygoel gyda ni. A diolch bod ti'n cynnig dechrau newydd i ni bob dydd, bob bore neu bob pnawn, a heno eto yn y cwrdd nawr i ti'n cynnig dechrau newydd a ti'n galw ni i mewn i berthynas mwy agos a mwy chlos gyda ti. Diolch i ti. Siarad â ni heno, helpa ni i gymryd air di fewn i'n calonnau ni ac i glosio ato ti ac y byddi di wedyn yn closio ato ni. Diolch am dy holl roddon ac am dy fyddeuant mawr yn Iesu Grist. Amen. Arglwydd Dduw, ni'n parhau ddod o dy flaen di. Ni'n diolch i ti mai ti yw brenin y bydysawd. Ni'n diolch i ti bod ti ar dy orsedd yn rheoli, yn teyrnasu, bod popeth yn dy ddwylo di, Arglwydd. Ni'n diolch i ti bod dim un blewn ar yn gwall ni, ddod ti ddim yn gwybod amdano nhw, Arglwydd. Ni'n diolch i ti bod ti in control o bob peth, Arglwydd, a bod ni'n gallu gorffwys yn y wybodaeth yna bod ti yn rheoli. Yn Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti ddim jyst yn frenin sy'n rheoli, yn holl alluog ac yn bell i ffwrdd, ond ti yn dad nefol sydd yn caru ni fel plant i ti, Arglwydd. Ni'n diolch i ti am ddanfon Iesu Grist i ddod i'r byd yma, fel mae'n Ngharad wedi guddio yn barod, Arglwydd, i farw yn ein lle ni, fel bod ni'n gallu cael perthynas a ti, bren yn y byd, ond hefyd tad ac arglwydd a ffrind a bigel da. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod gyda ni berthynas real gyda ti, a bod ni'n gallu dod o'r flaen di fel plant, yn gofyn am unrhyw beth ac am bopeth, Arglwydd, a bod ti wrth dy fodd yn gwrando arno ni. Felly ni'n gofyn heno, Arglwydd, a bod ydi'n bendithio ni, Arglwydd. Ni'n gofyn i ti siarad trwy Steffan, defnyddio eiriau fe i gyffwrdd yn calonnau ni, Arglwydd, i'n herio ni, i'n bendithio ni, i'n annog ni, i wneud beth bynnag sy'n angen i ni arno ni, Arglwydd, i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist, Arglwydd, i wasanaethu fe yn fwy llawen, i'w garu fe fwy, Arglwydd, ac i garu'n gilydd yn well. Arglwydd, ni'n gofyn am y pobl sy'n methu bod gyda ni heno, Arglwydd, pobl sydd ar ben ei hun, pobl sydd methu defnyddio Zoom falle, neu pobl sydd just ddim eisiau, Arglwydd. Ni'n gwyddio bod ydi gyda nhw, Arglwydd, a bod ydi'n cyffwrdd nhw heno hefyd, pobl sy'n arfer ymuno gyda ni
flwyddyn yn ôl yn Darganfod, a bydd y Di o Dduw yn agos atyn nhw, yn eu cynnal nhw, yn eu sefyllfa Arglwydd yn rhoi popeth maen nhw angen Arglwydd, a bydd y Di yn agos iawn a treini heno, a noddfa ac yn nerth iddyn nhw ysgweld i fod yn dda. A ni'n gweddio mewn cymuned ni Arglwydd, ni'n gweddio mewn Rhydaman a'r ardal o gwmpas. Arglwydd ni'n sylweddoli bod yna angen fawr, angen i bobl i ddod i nabod ti, felly ni'n gofyn Arglwydd bydd ni'n defnyddio ni i ddangos i bobl pa mor anhygoel yw bod mewn perthynas â Iesu Grist. Arglwydd defnyddio ni i ddod â bobl ata ti Arglwydd, lle bynnag ydyn ni, pwy bynnag yw yn cymdogion ni, pwy bynnag yw'r bobl ni'n ymwneud â o ddydd i ddydd Arglwydd, helpa ni i ddangos Iesu Grist iddyn nhw ysgweld i fod yn dda, a defnyddio'r amser yma nawr dros Zoom i'n arfogi ni ac i annog ni wneud hynny yn yr wythnos sydd i ddod ysgweld i fod yn dda. Diolch Arglwydd am allu gweld yn gilydd, diolch am deulu'r ffydd, helpa ni fod yn fendith i eraill a bendithio ni ysgweld i fod yn dda wrth ni gwrdd fel hyn. Amen. Amen. Diolch yn fawr chi'ch dwy am ein harwen mewn gweddi. Nawr, ni'n mynd i glywed emyn o leia, os nad i weld e a chanu gyda fe, wrth ni baratoi ddod i gymryd a daslu cymyn gyda'n gilydd. Felly rhybydd ola, os ych chi am fynd i hôl bara gwyn neu sydd ar gyfer hynny. Ond mae'n emyn enwog, sef gwahoddiad. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Mae'r fersiwn chydig bach yn wahanol, yn fwy modern falle, ond mae'n emyn sy'n wir yn paratoi ni, ynddo fe, wrth ni ddod ger bron Iesu i ystyried eto beth mae wedi'i wneud i ni. Felly dyma ni, gwahoddiad. Mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fy wnaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gyda'i saint, ffydd gobaith cariad purahydd a phob rhyw nefol braint. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fy wnaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith drwy'r ars, mae rhoddi'n nerth i'm henau gwael, i fei ddim hechod cas. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. Can a fy wnaid yn y gwaed a gaid
ac ni'n mynd i gofio am yr hyn oedd Aled Myrddin canu amdano fyna. Y funud mae gen i ddau gof yn dod i'r meddwl. Mae un yn mynd nôl i'r Pasg llynedd, a mae'r llall, wel, fe ddigwyddodd ddo. Y cof cyntaf yw gweld archesgob Caergaint, Justin Welby, yn cynnal gwasanaeth arbennig nid yn rhwys genfawr yr eglwys gadeiriol a dillad crand, ond yn ei gegin gatre. Rwy'n gwybod bod gyda fe clap o di hefyd, ond roedd y darlun ohono yn y gegin yn un syml a chartrefol ac agos ato chi. Ac rwy'n meddwl bod hynny yn gweddu i'r dim mewn gwirionedd i'r hyn y ddyle cymyn gyda'n gilydd yng nghwmni'r Iesu fod. Fe ddigwyddodd yr ail ddigwyddiad ddo, lle roedd glesni a fi yn dathlu pen blwydd ein degfed hwyr yn flwydd oed. Mae'n heddiw dydd i ben blwyddau, ond roedden ni ym Mharc Bedwellty yn Rhydegr gyda Osian, ei brawd a'i chwaer a'i rieni, yn eistedd yn yr haul o gwmpas bwrdd pren yn cael pryd o fwyd hyfryd, yn dathlu a chofio fel teulu gyda'n gilydd. So'n credu oedd Osian yn gwybod beth oedd yn digwydd, ond yn joio ni beth bynnag. A hyn o nawr. Dyma gyfle i ni, fel dim ond ychydig o deulu enfawr Iesu Grist. Y rhai sy'n dweud bod ei farw fe yn dod â bywyd i ni'n cael dod at yn gilydd gyda dim ond sgrin yn rhannu ni, yn symlrwydd yn cartrefu i ddathlu a chofio. A wi'n meddwl eto bod symlrwydd a naturioldeb yn cartrefu ni yn addas, achos pan oedd yr eglwys fore, y Cristnogion ifanc yn y ffydd yn cofio am farwolaeth Iesu, gyda bara, gyda gwyn, bydden nhw'n wneud hynny heb seremoni fawr, ac yn aml yn ei wneud wrth bryd bwyd yng nghartrefu i gilydd. A fe gofiwn ni mai wrth bryd bwyd, wrth swper, y sefydlodd Iesu'r hyn i ni'n ei alw yn gymyn heddi. Wel, beth i ni'n wneud? Wel, i ni'n atgoffa'n hunain o'r digwyddiad rhyfeddol a ddaeth â Iesu i'n deiar, cael ei eni i farw trosom ni, i dalu swm ein dyled. Ac yn y cofio hwnnw, i ni'n diolch, fel i ni wedi gwneud yn barod yn yr oedfa hon, am y corff a dorwyd, ac am y gwaed a lifodd. I ni'n gweud mewn gwirionedd nad oes unrhyw obeth i ni fel bechaduried, ond yng nghrhoes a marwolaeth Iesu trosom. Mae Paul, wrth adleisio geiriau Iesu yn y swper olaf hwnnw cyn y groes, mae e'n dweud y geiriau cyfarwydd hyn wrth yr eglwys yng Nghorynth. Oherwydd, meddai fe, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn nos y brydachwydef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, neu sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. I ni'n cofio felly, yn diolch ac yn cyhoeddi gwerth rhyfeddol Calfaria, yn cyhoeddi i fywyd ef a dweud ein bod am brofi i faddeuant a byw er ei fwyn. Mewn eiliad dwi'n mynd i weddïo'n fyr ac yna fe gawn ni gyd fwyta a chyd yfed gyda'n gilydd
a mae yna groeso mawr I unrhyw un sy'n dilyn Iesu I ymuno yn ein cymyn. Felly o Dad I ni yn diolch I ti bod yr Iesu wedi eni mwyn marw trosom ni. I ni'n diolch I ti am ei fywyd. Yn arbennig heno, I ni'n diolch I ti am ei farwolaeth iawnol ar Galfaria. Ni'n gofyn am dy bendith di wrth I ni gofio a chyhoeddi hynny yn awr wrth I ni ymuno gyda'n gilydd. Gyn ni'n cymryd y bara roedd yr Iesu ei hun wedi dorri ac yn cofio eiriau bwytewch o hwn cof amdana fi. Ac yna I ni'n meddwl am y gwaed yna a dywalltwyd ar Galfaria. Y gwaed yna mae'r emyn boblogaidd na'n sôn amdano sy'n yn canu ni, sy'n yn gwneud ni'n wyn, sy'n yn golchi ni. Ac I ni eto yn cyd-yfed I gofio am y gwaed hwnnw gyda'n gilydd. Yfwn, bawb o hwn. O Dad, diolch I ti. A helpa ni bob un, lle bynnag ydyn ni, I fyw dros Iesu. A dangos gwerth I fywyd a'i farwolaeth drosom ni I ddangos I eraill, I mwyn nhw ac mwyn gogoniant I Iesu Grist sy'n bellach yn fyw trosom ni. Amen. Amen. Diolch yn fawr, Peter. Diolch am ein harwen ni ac yn arbennig I rannu'r cymyn gyda'n gilydd mewn ffordd rhithiol gwahanol heno. Nawr, ni'n gweud bod thema arbennig dyn ni, sef dechreuadau newydd. Ni'n fod yn ystyried y Pentecost mewn munud gyda Steffan Jones. Ond dwi am gael sgwrs cyflym nawr gyda dau sydd wedi profi dechreuadau newydd mewn sawl ffordd. Un yn bell I ffwrdd yn Marseille, Hefyn Jones, sydd wedi cael dechrau newydd draw yn Ffrainc. Ond hefyd yn nes at adre, dwi am dynnu mewn Meidrym Davies. Sa'n lle weld I Meidrym ar yn sgrin I le wyt ti de. Dyma fe fan hyn. Pen draw lan yn Llanedi. Meidrym, ti'n clywed ni? Fi clywed ti, ond dal sôn. Fel fi'n cael y picture yn ôl. Paid â gofyn I fi am y picture, mae'r emyned I fod yn... Dal sôn. Dwi'n mwynhau neud odi, na fi. Fi yn y tywyllwch yma. Yn gader fowl fer Jack and Ori. Wel ie, fi'n disgwyl stori dy ti heno. Wel, na fi'n orau. Wel, ie, dechreuadau newydd I ni'n sôn am, a wedyn wrth gwrs ni gyd yn gwybod bod ti yn ymlin ar banc bwyd sydd wedi tyfu yn aruthrol dros y blynyddoedd diwetha. Ac o'n i'n meddwl, wel, mae'n glin ar rhoi dechrau newydd, cyfle newydd, hwb newydd I lot fawr o bobl Rhydaman. O'n I lawr y ti fyna dydd Gwener, a mae'r gwaith I chi'n neud yn anhygoel. Rwy'n rhyw fath o grynodeb summing up bron a bod o ble chi arni gyda'r gwaith ar hyn o bryd. Wel, fel mai di, mae 8 mlynedd I fori ddechreuon i'r banc bwyd. Mae'n galed I gredu fel mae wedi tyfu. A mae hwnna'n drenus yn ei hunan. Tymod dechreuad bach, o ddim bwyd dyn ni, o ddim lle dyn ni gadw fwyd amsegeson I fe, o ddim arian dyn ni, dechrau dy sheeten o bapur plaen. Ond dros y blynyddau mae wedi cynyddu, a mae'n drist I weid, nid I dod i'r sefyllfa nawr, ble erbyn canol mis nesa, byddwn ni wedi bwydo dros
15,000 o bobl. Os ti'n cofio, yn y dechrau, oedd rhaid ni gael 2 dynnell o fwyd. Nag o'n i'n gwybod faint oedd 2 dynnell, beth oedd e'n i ddisgwyl fel. Ble o'n i'n mynd i ddod i fe, neu dim byd, ond erbyn nawr, mae'r cymuned wedi cefnogi ni mor dda. Maen nhw wedi rhoi bron 100 o dynellu o fwyd i ni. Ac llai weithio ti wedi cario rhan fwyaf fe. So, sy'n eisiau lodi yn y gym arno i. Ond, ti'n mo, mae wedi gwneud 2 beth. Mae'r banc bwyd wedi tyfu, a fi wedi dod i nabod sio gymaint mwy o bobl, a wedi cael y fraint o helpu nhw gyda'r gwirfoddolwyr arall. Ond fi'n teimlo bod wedi gwneud lot i fi hefyd, bod fi wedi tyfu fel unigolyn trwy fod yn gweithio yn y banc bwyd. Wel, ni'n edmygu ti'n fawr am y gwaith y ti'n neud yn just diflino fyna a'r holl gwirfoddolwyr draw fyna. Cristnogaeth ar waith, ynddo fe? Ti'n rhoi dy ffydd di yn Iesu, beth ni newydd athlu nawr dra'r cymyn, wyt ti'n neud drwy'r wythnos mewn ffordd aberthol, really. Pa mor bwysig yw hwnna i ti o ran dy ffydd? Ti'n gwybod bod ti yn dangos cariad Crist mewn ffordd mor ymarferol? Wel, fi'n cofio amser siarodd Jonathan Thomas o ti bown y fod yna, dechrau 8 mlynedd yn ôl yn y cwrdd cynta o 2013, a i weledigaeth am y flwyddyn i ddod, a wedodd ddim moyn dechrau banc bwyd. Oedd rhyw fath o syniad dy fi beth oedd banc bwyd, ond mae rai gweud, oedd e'n siarad yn gylon ni y bore yna, a ni'n gwybod oedd rhaid i fi fod yn rhan o'no fe. Ond nag o'n i meddwl o'n i moyn bod yn rhan fawr o'no fe, achos o'n i'n meddwl cymeryd fe drwysto'n fywyd i. A llai weithio ti erbyn nawr, mae wedi cymeryd drwysto'n fywyd i. Ond yn y ffordd bydden ni byth wedi meddwl. Achos fel ti'n gweud, ffydd in action, really, efe. Ti'n modd, ti'n cwrdd sio gymaint o bobl, ti'n cael y fraint o helpu nhw. Ni'n cael cefnogaeth y cymuned i wneud na trwy'r bwyd. Ond na dechrau'r stori, ar ôl ni, ti'n disgwyl ar beth yw problemau nhw sy'n achosi nhw i ddod i ôl bwyd, a trial helpu yn y ffordd yna, a trial bod yn ole a halen iddyn nhw, i ddangos tyma bach o gariad Iesu a gobeithio gallan nhw ddilyn yn yr un ffordd. So mae'n fraint i fod yn gweithio yn y banc bwyd i wedi gweithio ti. A fi'n gwybod bod fi'n 70 nawr, ond fi'n credu bod fi'n teimlo yn y bancach nawr nag o'n i 10 mlynedd yn ôl. Waw, mae'n hyfryd i glywed ti'n rhannu hynny ag yn gymaint o anogaeth i ni. Ac fel ni'n gweud, ni'n edmygu ti'n fawr am y gwaith ti'n neud ag ar gwaith y banc bwyd. Dwi am adle fyna, mae dyma'r tro lle ti'r llenwi'r oedfa fi'n credu, dyn ni yn siarad. Dylen ni wneud na falle rhywbryd to. Ond ti'n sôn am fod yn oleuni ag yn halen, wyt ti'n neud yna fan hyn yn ein cymuned ni. Wel, dyna dy weledigaeth di hefyn. So, lle dyn ni ti mewn fyna draw yn Ffrainc. Ti'n meddwl fel yr Eurovision, le ni'n mynd o'i ymladd yr llall. Ond hefyd, diolch yn fawr i ti am ymuno. Croeso. Sôn am y dechreuadau newydd, a wedyn, bod yn goleuni a bod yn halen, dyna yw gweledigaeth meidrym. A ti rili wedi cael yr un weledigaeth i'r gymuned fyna yn Ffrainc yn dod. Ti wedi cael dy galon ers blynydde? Dwi wedi cael baich yma Mwslemiad ers coleg, fi credu, ers 2000 fi credu, felly dros 20 mlynedd nawr. Fe wedi dechrau cwrfa Mwslim, fyna'n y castell un di Sadwrn, fyna'n Aberystwyth. A y boi di dod lawr o Lunden, o dras Somali, di dod draw i Aberystwyth i lladd un yna. Felly ni wedi cwrdd fyna un bod i Sadwrn.
A rannu am Cris gyda fe, fe'n rannu am Islam gyda fi, a ni wedi gofyn nôl i'r fflat wedyn, felly o fe di aros am rai oriau wedyn di gatel. Ni byth di gweld eto'n oedd Duw di hau hedyn am rannu'r efengil am Mwslemiaid o'r amser ni. Felly ers ni, mae'r baich na wedi tyfu a datblygu. A fi a'r teulu'n trio bod yn goleuni Mwslemiaid fan hyn yn Marseille, ble mae cymaint o Fwslemiaid. Wel, o'n i gyda ti fyna yn y coleg yn dyfer un pryd, a fel allai dystio, mae'r weledigaeth hefyd yn gryf ers day one, really. Fel pan ges ti bywyd newydd, a pan ges ti i yn Iesu yn ystod dyddiau coleg, yn dyddiau cyffroes iawn. Bach o syniad i ni nawr, siw mae'n mynd o ran y gwaith? Ti wedi cael cyfnod anodd gyda lockdown a siw mae'r gwaith o efengylu a esgyn allan yn mynd? Wel, fel ti wedi gweud, gyda'r coronavirus hyn, mae wedi gwneud pethau llawer fwy yn anoddach. Ni newydd gorffen y trydydd cyfnod cloni tua mis yn ôl. Felly, mae wedi bod yn anodd iawn i gweld y cysylltiadau ni wedi wneud fel teulu y cwrdedd wedi gadael Syria ar ôl cael ei ymosod, oedd teulu nhw, oedd ISIS wedi ymosod ar teulu nhw. O'n nhw wedi cerdded 2 dydd i Twrci, i ffoi, a nhw'n ffoduriad fanna. Wedyn oedd y Llywodraeth Ffrenig wedi dod â nhw draw fan hyn, tua 2 flynedd yn ôl. Felly maen nhw'n teulu ni wedi, ers dod yma, ni wedi bod yn datblygu cyfeillgarwch gyda, ni wedi cael cyfle gweddio gyda nhw. Felly ni wedi bod yn cadw mewn cyswllt nhw gyda WhatsApp oherwydd o'r coronavirus a'r cysylltiadau eraill. Lot trwy WhatsApp. Ond nawr bod pethau wedi dechrau agor lan, ni wedi gallu cwrdd lan wythnos diwetha gyda menyw o Morocco sy'n briod gyda Ffrancwr sydd wedi dod yn Fwslim. Mae mab e'n ffrindiau gyda Steffan. Felly hwnna wedi bod yn gret. Ni yn y cyfnod o dechrau dod i nabod hi a gŵr hi. Felly hwnna wedi bod yn dda. A hefyd trwy gwaith, fi wedi gallu cwrfa Mwslemiaid trwy y gwersi a hefyd Ffrancwyr di-gred sydd ddim gyda unrhyw cred. A fi wedi bod yn cwrflan gyda rai o nhw ar WhatsApp i ymarfer Ffrangeg fi ac i nhw ymarfer Saesneg nhw gyda fi. Felly fi credu hau hadau yw ar y foment. Ond yn sicr gyda'r coronavirus ydy mae wedi arafu pethau lawr. Ti'n bod, ni methu cwrflan y pobl. Nawr bod mae pethau'n gwella fan hyn nawr, felly'n gobeithio gallu dechrau cwrflan y pobl eto, ti'n bod? Gwych. Diolch yn fawr i ti am rannu, ac ni'n dymuno bendith Duw yn y ti a'r teulu a'r dy waith ti hefyd. A un cysylltiad rhwng ti a Meidrym hefyd, o'n i ddim yn sôn amdano, bod chi'ch dau yn die-hard Swans fans. Ydyn. Teimlo'n eitha trist heddiw, siwr o fod. Do, siomedig iawn, O'n i'n meddwl bydd y Brentford yn ennill, ti'n bod, nhw wedi gwario lot fwy arian. Na ni, ond gobeithio blwyddyn nesaf, efe? Mostod tymor nesaf. Diolch yn fawr ti wedyn. Pleser, diolch i ti. Braf dy weld ti hefyd. Yn i weddio gyda'n gilydd am y gwaith yn Ffrainc a fan hyn hefyd. Diolch Dduw bod ti yn rhoi baich ar ein calonnau. Diolch i bod e'n ddyletswydd ag yn fraint i hau'r hadau ymhlith y pobl yn ei gweld o ddydd i ddydd. A ni'n gweddio am hefyd nawr wrth i fe barhau ar gwaith anodd yma'n Ffrainc i dorri tir caled. Ni'n gweddio bydde ti rili yn paratoi'r tir yna wrth i'r hadau fi mewn, a bydde'r ysbryd glân yn dod ac yn rhoi'r cynnydd, a bydde fe yn gweld y bywyd newydd yna.
yn blaguro, yn tyfu wrth i bobl ddod i nabod Iesu, a gwybod am y dechreuad newydd yna yn ei bywydau hunan. Ac eto gyda Meidrim a'r tîm draw fan hyn, bydde ti eto wrth i hochrau nhw, wrth i nhw wneud y gwaith caled yna bob dydd Gwener a drwy'r wythnos. Ni yn tristau i feddwl am yr holl bobl sydd angen just bwyd syml o wythnos i wythnos. Gweddio fwy na dim bydden nhw'n nabod dy gysur di a dy fywyd newydd di wrth i nhw ddod i adnabod y criw yma yn Rhydaman. Ni'n gweddio dy fendith di yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Nawr te, ni'n aros yn Rhydaman a Pen-y-Gros. Nawr te, draw i Matthew Hughes, sy'n mynd i roi'r darlleniad i ni heno, a wedyn bydd Steffan yn siarad. Felly, draw at y ti, Matthew. Diolch. Diolch. Ti'n clywed fi? Iawn? Ydyn? Diolch. Daw'r darlleniad hyn o Actau'r Apostolion, penod 2, adnodau 14 i 24, ac adnodau 37 i 39. Actau penod 2, adnod 14. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hannerch. Chwi Iddewon a thrigolion Jerusalem oll, bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych wy'n tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddwedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywallaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a'ch hynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nhaithweision am caeth forynion, yn y dyddiau hynny fe dywallaf o'm hysbryd ac fe proffwydant. A rhof rhyfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg, troi'r yr haul yn dywyllwch a'r lleiaid yn waed. Cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei hachub. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi amlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groeshoeliasoch chwi ef trwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Ac yn adnod 37, pan glywsant hyn, fe'i dwysbigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth am nawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch a bydyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chwi y mae'r addewid ac eich plant, ac i bawb sy'n mhell, pob un, y bydd yr arglwydd ein Duw yn ei alw ato. Iawn, dros fi, Rod? Diolch, Steffan. Diolch i ti. Gret. Diolch, Rodri, am y gwahoddiad. Diolch, Matthew, am y darlleniad. Mae'n hyfryd i weld chi gyd yma heno. Nes gweld hefyd. Yn cyn mae rhaid i ni fynd ar Zoom eglwysi eraill mwyn dal lan gyda'n gilydd hefyd. Dyna'r unig ffordd i ni'n gallu dal mewn cysylltiad. Felly mae'n dda i dyweldi ac i glywed ac i weld chi i gyd yn Rhydaman heno. O'n i'n siarad gyda Rodri yn gynt yn yr wythnos, ni oedd ddydd Iau dydd Gwener, ac yn sôn am yr fath o ffilm ar gyfer y noson, a'r syniad o'r ddechreuadau. Wythnos diwethaf wrth gwrs oedd Sul y Pentecost, y Sulgwyn, ond Rhydaman os yr wythnos yn hwyr ym mhob beth. Ac felly gefn ni ddathlu Sul Pentecost heddi gyda Darganfod. Hanes diwrnod y Pentecost wrth gwrs yn gyfuniad o'r hen a'r newydd, y traddodiadol a'r ffres, yn barhad o'r hyn sydd wedi bodoli ers canrifoedd
a hefyd yn dechrau newydd. Chi'n meddwl am wyl y Pentecost yn ei hunan. Gwyl y Pentecost yn hen wyl Iddewig i ddiolch am y cyneuaf, ond y Pentecost arbennig yma yn Actau 2, wel, yn beth gwahanol, yn dechreuadau gwahanol. Pobl fyw yn mynd nôl, gallech chi ddadlau, i Adda ac Efa, yn sicr i Abraham, ond beth sydd gyda ni hyd y Pentecost yw dechrau newydd yng nghyfnod pobl fyw, cyfnod yr eglwys. Felly mae'r cyfuniad yma o'r hen a'r newydd, traddodiadol a'r ffres, rhywbeth sydd wedi bodoli ers canrifoedd a rhywbeth sydd yn newydd. A chi'n meddwl am ganolbwynt neges Pedr yn sôn am berson trogwyddol, ond eto y person hwnnw wedi ymddangos yn newydd ac yn wahanol, gyda neges sydd eto yn hen ond yn newydd. Ac felly dyna chi'r cyfuniad sydd gyda chi ar ddydd y Pentecost. A beth eisiau gwneud hyn yw ystyried rai pethau o'r hanes yma sydd yn oesol, sydd yn timeless, sydd ar gyfer pob cenhedlaeth, pob diwylliant, pob oedran, pob cefndir, pob iaith, pob cenedl. Y pethau sydd yn wir across the board. A pethau sydd yn angenreidiol mewn eglwys, pethau sydd yn ganolog i dechreuadau. Os oes eglwys am ddechrau o'r newydd, os chi eisiau plannu dechrau eglwys, dyma hyn sydd angen. Os ych chi eisiau gweld eglwys yn para, dyma rai o'r egwyddorion eisiau sicrhau sydd yn ganolog. Os ni eisiau gweld dechrau diwygiad, wel, dyma chi'r pethau byddwn ni'n disgwyl i weld yn digwydd. A'r cyfan wrth gwrs wedi arwain gan yr Ysbryd Glân. Dyna'r peth ni'n cymryd yn ganiatawol heno. Mae pob peth ni'n ystyried heno yn deillio o waith yr Ysbryd Glân yng nghalon unigolion. Fe sydd yn arwain, fe sydd yn dechrau hyn i gyd. Y peth cyntaf eisiau ystyried yw cyfathrebu y neges, siarad a chyhoeddi. Beth yw esiampl yr apostolion fan hyn yn Actau Pennod 2? Beth oedd esiampl Iesu Grist cyn hynny? Siarad. Ond nhw'n cyfathrebu. Oedd gyda nhw neges i'w chyhoeddi. Ond nhw yn pregethu yn gyhoeddus ac o'n nhw'n sgyrsio yn siarad yn bersonol. Mae Duw wedi dewis i weithio trwy bobl. Nawr, mae Duw yn holl alluog, a gallai fe fod wedi dewis i weithio mewn ffyrdd gwahanol. Gallai fe wedi gweithio trwy angylion, fel nath e cyn geni Iesu Grist, neu adeg atgyfodiad Iesu Grist. Gallai pob un ohono ni fod wedi dod i gredu drwy ryw ymddangosiad gan angel. Gallai fe fod wedi gweithio trwy brofiadau rhyfeddol. Ond mae Duw yn dewis gweithio trwy bobl. A mae hyn yn anhygoel, dwi? Bod y Duw mawr, y Duw holl alluog, yn dewis peidio defnyddio angel neu ryw ddull rhyfeddol i gyhoeddi'r neges, ond i ddefnyddio pobl. Eich edrychiad, fel chi a fi, bobl cyffredin. Gallai fe fod wedi sapo y neges mewn iddyn nhw a roi ryw argyhoeddiad yn syth. Ond na, mae'n dewis gweithio. A mae angen i bobl glywed y neges hefyd. Beth sy'n digwydd yn Actau 2? Beth sy'n digwydd cyn yr hyn glywon ni yn y darlleniad? Wel, chi'n gwybod yr hanes. Mae'r Ysbryd Glân yn dod ar y disgyblion. Maen nhw'n cael eu llenwi ar ysbryd a maen nhw'n mynd ac yn siarad mewn ieithoedd gwahanol. A dyw'r bobl sydd wedi casglu'n Jerusalem ddim yn deall beth sydd wedi digwydd. Ac felly maen nhw'n gofyn beth yw ystyr hyn. A wedyn mae Pedr yn sefyll ac yn siarad ac yn esbonio. Na mor bwysig bod ni'n cofio hyn. Dyw profiad yn ei hunan ddim yn ddigon. Chi'n gallu camddeall profiadau, chi'n gallu camddeall emosiynau, chi'n gallu camddeall y peth yma i gyd.
mae angen eglurhad, mae angen esboniad. Dehongliad y dorf, wrth gwrs, yw bod y disgyblion wedi meddwi yn cael profiad o ddiw, ond yn cam ddehongli'r cyfan yn y ffordd mwyaf anghywir. Ond mae Pedr felly yn sefyll ac yn esbonio. Chi'n clywed weithiau, a fi'n siŵr bydd y hefyn ar y maes cenhadol wedi clywed am y math yma o beth dwyrain canol a Gogledd Affrica. Chi'n clywed weithiau am bobl o gefndir Islamaidd yn cael breuddwydion, dod ar draws rhywbeth yn y freuddwyd yma. Ond dyn nhw ddim yn deall mewn gwirionedd. Be sy'n digwydd o fewn rhyw ddiwrnod neu ddau yn aml, yn dod ar draws cenhadwr, yn dod ar draws Cristion, sydd yn helpu nhw ddeall beth wnaethon nhw glywed. Chi'n gweld y profiad ddim yn ddigon. Sut mae pobl yn fod credu? Sut maen nhw'n fod gosod eu ffydd yn Iesu os nad ydyn nhw'n clywed? A sut maen nhw'n fod clywed os nad oes rhywun wedi siarad a chyhoeddi? Mor weddaidd yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Ac felly, y fraint sydd gyda chi a fi, a'r anhyder sydd gyda ni, yw bod gyda ni neges i'w chyhoeddi a bod Duw eisiau defnyddio chi. Meidryn fyna yn y banc bwyd yn cael cyfle i siarad gyda 15,000 o bobl dros gyfnod 8 mlynedd sydd yn dod i mewn. Nawr, mae'r dulliau yn mynd i fod yn wahanol. Oedd dim banc bwyd i gael yng nghyfnod yr apostolion. Oedd dim WhatsApp i gael yng nghyfnod yr apostolion. Mae'r dulliau yn wahanol. Ni ar Zoom heno. Chi'n defnyddio YouTube yn yr eglwys yn Rhydaman. Ni'n defnyddio pethau gwahanol. Mae'r dulliau, mae'r ffyrdd, mae'r methods efallai'n wahanol. Ond mae'r egwyddor basic yna yn sefyll. Bod Duw eisiau ni siarad. Dwi'n siŵr bod cefnogwyr Brentford yn ddigon excited bore yma. Dwi'n siŵr bod cefnogwyr Chelsea yn ddigon excited bore yma. Dwi'n siŵr bod nhw gyd yn dweud o pawb nhw'n cefnogi Chelsea a Brentford. Chi wedi dod o draws rhywun sydd wedi dyweddïo'n ddiweddar. Maen nhw'n rannu newyddion. Mae gyda nhw newyddion da. A'r peth naturiol i'w wneud pan mae gyda chi newyddion da yw i siarad ac i rannu. Ond felly chi'n gweld pwysigrwydd siarad, cyhoeddi, llefaru. Dyma chi batrwm Duw. Mae eisiau i ni siarad. Dyma chi beth sydd angen ar bobl. Achos maen nhw angen clywed y gair mwyn gallu deall yn gywir. Angen rhywun i esbonio fel yr Iwnich gyda Philip. A hefyd, dyma y ffordd mae pobl yn mynd i ddod i fywyd trwy eiriau. A hefyd, pan i ni wedi ein cyffroi gan y neges, pan i ni yn hunain sylweddoli mor arbennig yw y newyddion da, bosib yn eisiau rannu y newyddion gyda phobl eraill. Ac felly, gai annog chi i feddwl am eich bywydau chi. Pwy yw y bobl sydd o'ch cwmpas chi? Pwy yw y bobl falle sydd yn dod ac yn gofyn i chi, wel, beth yw ystyr hyn? Pam bod y banc bwyd fyna yn Rhydaman? Pam bod chi'n cwrdd ar Zoom heno ar nos Sul yn lle bod mas yn mwynhau yr heulwen braf? Beth yw ystyr y ffydd Gristnogol? Beth yw pwrpas hyn i gyd? Wel, pwy yw y bobl falle gallwch chi rannu y neges gyda nhw? Cymydog, dylwyth neu ffrind? Mae Duw eisiau eich defnyddio chi. Ac felly mae e'n rhywbeth sydd yn oesol bod ni'n cyhoeddi gair Duw a mor weddaidd yw traed yr rhai sydd yn cyhoeddi newyddion da. How beautiful are the feet of those who bring good news. Yr ail beth den yw canolbwynt y neges. Mae Pedr yn awyddus i ymateb i'w cwestiynau nhw. Mae eisiau gwrando, mae eisiau ateb, mae eisiau sicrhau bod ni'n deall beth sydd wedi digwydd. Wel, beth yw canolbwynt neges? Nawr, gallai Pedr yn rwydd bod wedi gorffen yn adnod 22. Os chi'n gyfarwydd ar hanes, maen nhw'n gofyn beth sydd wedi digwydd, a'r ateb sylfaenol yw bod yr ysbryd glân wedi dod ar y bobl yn gyflawniad o broffwydoliaeth yn yr Hen Testament, llyfr Joel. Nawr, gallai Pedr wedi gorffen fyna. Dyna chi yr ateb i'r cwestiwn, beth sy'n digwydd?
Wel, mae'r ysbryd glân ar waith. Ond dyw Pedr ddim yn hapus i orffen fyna. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, ni wedi bod yn edrych am symptomau o Covid yn bob man dyn ni. Ni fod stay alert. Edrychwch os yna bobl yn peswch. Os rhywun yn peswch, byddwch yn ofalus. Os rhywun bach yn dwym, byddwch yn ofalus. Ni chwilio mas am y symptomau, dyn ni. Ni'n gwybod beth i edrych amdano erbyn hyn. Yn fwy positif, yn fwy cadarnhaol, beth yw'r arwydd fod rhywun yn Gristion? Beth yw'r symptom positif bod rhywun wedi dod i gredu yn yr efengel, bod Duw ar waith yn eu calonnau nhw? Wel, yn syml, bod nhw'n siarad am Iesu Grist. Mae cefnogwr Abertawe yn mynd i siarad am y swans. Mae rhywun sydd wedi dyweddio yn mynd i siarad am ei diweddu. A mae Pedr fan hyn yn awyddus i siarad am Iesu Grist. A mae'n dweud fan ni am Iesu Grist, y pethau mwyaf sylfaenol. Dyma chi y gŵr o Nazareth, adnod 22. Dyma chi ddyn o gig a gnawd. Dyma chi berson o'n nhw wedi gweld gyda'i llyged. Oedd yn byw go iawn. Oedd ei cwmpas nhw. Oedd nhw'n ei nabod e. Ond nhw wedi gweld e'n gwneud y gwirthiau, nhw wedi gweld e'n cerdded o le i le, wedi clywed e. Dyma chi ddyn go iawn, gŵr. Gymaint o anobaith i wybod fod gyda ni waredwr sydd o gig a gwaed just fel chi a fi. Fi'n siŵr bod chi wedi ffindio'r flwyddyn diwethaf yn anodd. Unigrwydd, ofn, pryder, tostrwydd anwyliad. A'r beth yma'n pwyso arnoch chi. Wel, mae gyda ni waredwr sydd wedi bod yn union lle ni wedi bod. Mae'n ddyn wedi byw ar y ddaear yma. Iesu o Nazareth yw e. Wedi byw mewn pentre, mewn tre ar y ddaear yma. A wedi profi galar a phoen a gofid. Ac felly mae gyda y gallu i'ch cysuro chi. Mae'n deall beth chi'n mynd trwyddo. Hyfryd. Ac yn fwy na hynny, am ei fod yn un ohono ni o gig a gwaed, mae'n gallu achub ni. Mae'n gallu marw drosto ni. Felly mae Pedr yn awyddus i atgoffa nhw, dyma chi'r un oedd yn Nazareth, dyma chi'r un chi wedi gweld a'i glywed, ond hefyd dyma chi'r un sydd yn fab Duw. Nid jyst yn ddyn, ond yn fab Duw, y Meseia. Ond gyda ni gyfarfod awr agored bore yma. Wedi dala gormod o haul yn y gwasanaeth nhw. Oedd yna hofrennydd yn hedfan, hofrennydd melyn. Ac o'n i'n deall yn iawn pa fath o hofrennydd oedd e, helicopter, achos lliw yr helicopter. O'n i'n gwybod bod e'n Sea Rescue helicopter. Tas wedi bod yn hofrennydd du gyda insignia America a banner America, felly bydde Joe Biden wedi bod yn ymweld â ffont y dawe. Mae'r cliws, chi'n gweld hofrennydd, chi'n gweld helicopter, a mae'r cliws, mae'r arwyddion yna. Iesu Grist yn cyflawni y gwirthiau yma. Ac o'n nhw'n arwyddion, o'n nhw'n cliws. Pwy yw y person yna? Wel, mae'n berson sydd yn cyflawni gwirthiau, mae e'n caru pobl, mae e eisiau helpu pobl, mae eisiau gwasanaethu pobl. Mae gyda fe galon dros bobl. Ond yn fwy na ni, y gwirthiau yma yn brawf i fe wedi cael ei anfon gan Dduw y Tad. Dyma chi mab Duw, y Meseia, y Crist. Ac felly mae Pedr eisiau ni sylweddoli bod Iesu Grist yn fwy na'n ddyn, yn fwy na'n ŵr wedi ei eni o fam o wraig. Ond i fod e hefyd yn fab Duw. Gwaredwr y byd, sydd i'w addoli, a sydd i'w i fyddhau, a sydd i'w garu. Buodd e farw drosto ni. Mae'n mynd mlaen i ddweud, pam buodd e farw? Nath rhain weld Pilate yn dedfrydu Iesu farwolaeth. Welon nhw yr Iddewon, felly o'n nhw'n rhai eu hunain oedd wedi mynnu bod Iesu yn marw. Ond mae Pedr eisiau nhw gofio, mae cynllun Duw oedd marwolaeth Iesu Grist.
Nid gref injustice oedd marwolaeth Iesu Grist, fod yn hynny o olwg y byd. Nid camgymeriad. Dyma chi gynllun Duw. Mae Pedr yn sylweddoli beth mae'r bobl yma angen clywed. Maen nhw angen clywed fod Iesu Grist wedi marw ar y groes oherwydd cynllun Duw y Tad a'i gynllun ef. Oherwydd trwy ei farwolaeth byddwn ni'n cael maddeuant pechodau. Dyma chi'r peth mwyaf pwysig. Dyma chi digwyddiad pwysica hanes y byd. Marwolaeth Iesu. Canafenaid yn y gwaed. Bod ni'n cael ein puro, bod ni'n cael ein golchi, bod ni'n cael maddeuant trwy waed Iesu Grist. A dyma chi beth mae Pedr yn canolbwyntio. Ac felly pan ni'n meddwl am y neges yn eisiau siarad gyda phobl, beth ni eisiau dweud? Beth yw y neges ni eisiau cyfathrebu? Edrychwch ar Iesu Grist. Dyma chi ddyn sydd yn deall chi. Dyma chi ddyn sydd yn gallu cydymdeimlo chi. Dyma chi fab Duw sydd wedi ei anfon i'ch achub chi, i roi bywyd trygwyddol, i roi maddeuant pechodau trwy ei farwolaeth ar y groes. Ond yn fwy na hynny, falle'n hoff adnod i, yn sicr yn llyfr yr actau, nid oedd dichon i angau ddal gafael arno. Doedd yr marwolaeth ddim yn gallu dal gafel ar Iesu Grist. Nath e goncro'r y bedd. Oedd y bedd yn wag, yn ogoneddus wag. Iesu wedi atgyfodi. Mae e'n waredwr sydd yn fyw. Ac felly pwy yw Iesu Grist? Dyma chi'r gŵr a aned anwyd i fair. Dyma chi fab Duw. Dyma chi'r holl alluog, y gwaredwr, yn marw ar y groes dros ein pechodau, sydd nawr yn fyw. A dyna chi ganolbwynt y neges. Pan chi'n meddwl am ein ffrindiau, pan chi'n meddwl am eich cymdogion, pan chi'n meddwl am weddïo am gyfleoedd i rannu'r Efengyl, beth sydd angen i ni wybod? Beth yw'r canolbwynt y neges? Beth yw y peth mwyaf sylfaenol? Wel, dyma fe, person Iesu Grist. Y Duw ddyn yn marw ar y groes dros ein pechodau, dros ein pechodau ni, a sydd bellach yn fyw yn y nefoedd. Trwy Iesu mae yna faddeuant pechodau. Trwy Iesu mae yna heddwch. A mae pawb eisiau heddwch heddi. Trwy Iesu mae yna lywynydd. Mae yna hapusrwydd. Mae yna bwrpas. A mae yna obaith am heddiw ac am fwri. Nawr, mae'r dull yn mynd i newid. A mae'r cyd-destun yn mynd i newid. Mae'r context yn mynd i newid. Mae'r diwylliant yn newid. Bydd peth eraill fydd angen i ni ddweud hefyd. Mae yna heriau yn erbyn y ffydd a mae angen i ni ddelio gyda'r unni. Bydd cwestiynau gyda phobl a bydd yna bethau eraill sydd wrth gwrs angen i ni ddweud. Ond dyma canolbwynt y neges. Person Iesu Grist, y Duw ddyn Emmanuel, mab Duw, yn marw drosto ni, dros ein pechodau ni, a bellach yn fyw yn y nefoedd. Hyfryd. A wedyn y trydydd peth yw yr ymateb i'r neges. Nawr fel pregethwr, mae yna rai cwestiynau fi'n dwlu clywed ar ddiwedd pregeth. A dyma'r un cwestiwn fi'n credu bydd y pob pregethwr yn dymuno glywed. Adnod 37. Beth newn ni felly, gyfeillion? Ar ôl i Pedr pregethu, y pobl yn gofyn, oce, beth ni fod wneud nesaf? Mae'r neges mor ryfeddol, mae'r neges mor dda, beth yw y camau nesaf? Weithiau mae pobl yn dod lan, dych chi peth cyntaf nhw'n trafod yw, Brentford a Swans. Ond pan mae pobl yn dod, ych chi'n gweud, reit, sut allai gael fy achub? Sut allai gael bywyd trygwyddol? Sut gallai nabod Duw? Ac eto, chi'n meddwl am yr hen a'r newydd. Dyma'r hen hanes, dyma'r hen newyddion da. Dyma'r ymateb, mae pregethwyr a Christnogion wedi bod yn gweddio amdano drwy'r canrifoedd. Bod pobl yn ymateb i'r Efengyl. Gweddio bod chi gyd wedi ymateb i'r Efengyl.
Gwyddio bod chi gyd ar ryw bwynt yn eich bywydau wedi gofyn, sut gallai fod yn Gristion? Sut gallai nabod Iesu Grist? Sut gallai gael fy maddau a mynd i'r nefoedd? Ni eisiau gweld pobl, nid jyst yn dweud, wel, oedd hwnna'n neis, neu oedd hwnna'n ddiddorol, ond hwnna'n grew neis o bobl. Ni eisiau gweld pobl yn gofyn y cwestiwn, sut gallai i gael bywyd tragwyddol? Sut gallai i gael heddwch a Duw? A dyma mae rhain yn gofyn. Mae'n hyniriad, un o'r hyniriad gyda fi fan hyn. Mae wastad yn dweud taw'r wyrth fwyaf yn y byd yw bod neges yn mynd o'r pen i'r galon. Dwi ddim yn ddigon gael y cyfan yn y pen, mae angen credu yn y galon. A dyma beth mae Pedr yn dweud. Yr ateb i'r cwestiwn beth ddylai wneud, mae gyda ni'r ateb yn glir. Edfyrhewch a bydyddiau'r pob un ohonoch chi yn enw Iesu Grist. Maddeuant eich pechodau ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn yr odd. Yr hen a'r newydd. Dyma'r hen neges, dyma beth yn pobl wedi cyhoeddi ers y Pentecost cyntaf, ond dyma'r neges sydd yn ffres. A dyma'r neges sydd angen i ni gyd glywed, a'r neges sydd angen i ni gyhoeddi. Edfyrhewch. Trowch i ffwrdd o fywyd heb Iesu Grist. Trowch at Iesu Grist. Rwch eich ffydd yn ddiwedd. Sylweddolwch bod wedi marw ar y groes dros eich pechodau, a bod chi eisiau gael nefoedd tragwyddol ym mresenoldeb Iesu Grist wrth gredu ynddo fe. Dangoswch i bawb bod chi yn credu wedyn, cewch eich bedyddio, cyhoeddwch i'r byd bod chi'n Gristion, ond credwch yr Efengel, credwch yn Iesu Grist. Ac felly mae gyda ni gyd yn y bôn yr un dasg a Pedr. Pedr yn sefyll o flaen o leia 3,000 o bobl. Felly byddwn ni beth yn siarad i 2,000 o bobl. Ond yr un yw ein tasg ni, sef i siarad am Iesu Grist. Mab Duw yn ymddangos fel dyn yn marw ar y groes ac yn atgyfodi. Maddeuant pechodau, bywyd tragwyddol, a pawb yn credu yn derbyn yr ysbryd glân. Mae'n hen hanes, ond eto mae'n hanes sydd yn rhoi bywyd ffres a newydd, heddi ac yfori, a dyma'r hanes fydd yn bywhau eglwysi ac yn bywhau unigolion tan bod ni gyd yn y nefoedd. Ac felly 2 gwestiwn. Cwestiwn cyntaf, ydych chi wedi ymateb i'r neges eich hunan? Ydych chi wedi troi at Iesu Grist am maddeuant pechodau? Os ydych chi wedi, yr ail gwestiwn, a wnewch chi rannu y neges gyda'r eraill, gyda'ch ffrindiau, gyda'ch cymdogion, a wnewch chi annog nhw hefyd i edrych ar Iesu Grist. Newn ni weddio. Diweddar, ti'n ni droi at Dduw mewn gweddi. Ein Tad Nefol, ni'n diolch i ti am y newyddion da. Diolch i ti am diwyrnod rhyfeddol yma, diwyrnod Pentecost. Yr ysbryd glân yn cael ei anfon i'r byd, gyda'i grym ac awdurdod. Diolch i ti Arglwydd, ein bod ni yn brawf o waith yr ysbryd glân. Yn arwydd bod yr ysbryd glân wedi ei anfon i'r holl fyd, bod yr Efengel wedi dod i Gymru, i Masei, i Ogledd Affrica, i ddwyna'r Ewrop. Diolch ti Arglwydd bod yr holl fyd erbyn hyn yn cael clywed am Iesu Grist. Ac Arglwydd yn gofyn am ein ffrindiau ac am ein anwyliad ni, a bydden nhw yn dod i'r pwynt yna, lle bydden nhw'n gofyn beth yw ystyr hyn, a beth ddylwn ni wneud, a bydden ti'n ein harwen ni i sôn am Iesu Grist fel y gwaredwr byw. Diolch ti fod gyda ni Efengel sydd yn newid bywydau, sydd yn rhoi bywyd newydd, llawn gobaith a thragwyddol. Gwna ni'n hyderus yn yr Efengel a helpa ni siarad yn glir ac yn ffyddlon gogoniant i ti. Amen. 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 Diolch yn fawr i ti, Steffan. Diolch yn fawr iawn. Ni am gloi ein oedfa gyntaf Darganfod, fel hyn o gydag Emyn, gorffennwyd y Meseia Rhoes. Gorffennwyd y Meseia Rhoes,
ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae ryddid cyflawn drwy ei waith, cyflawnwyd diben a berth dri, gorffennwyd talwyd daled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari, gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, ni farw Iesu dros omni. Fe roi goed llen y dymol fi, a gorwyd ffordd i'r nefoedd ffri. Trwy Crist fe chwalwyd bob rhyw fi, mae groeso'i bech a diriaid fi, cyflawnwyd ag ysgodion gai, bogau proffwyd o ddaeth yn wir, fe wedodd oed di bech o diw, oed a gyfamod newydd iw. Yng Nghrist mae groeso bawb a dri, cawn wisgo gŵn cyfiawnder gwir. Ei heiddiant efo'r oer i ni, mae'r llwybr lawyr efo'n glir. Mae'r olaeth bechod i phen fi, fe saffrwydd oll gan ras a neb, a gwaed yn unig plegwm ni, wrth erbyn ffrwyth ei abertheb. Dyna ni, ac ni dod i ddiwedd yr oedfa heno. Ein gobaith yw cael yr oedfa eto ar Zoom, ac fydd hynny mis nesa, 27 o Fehefin, felly unwch nodyn o'r dyddiad hynny, 27 o Fehefin, yn ni gyfarfod eto fel hyn. Yn ni gloi gyda'r adnodau ffantastig yma o Galarnad, sy'n sôn am y dechrau newydd ni'n cael trwy'r arglwydd Iesu. Mae cariad ffyddlon yr arglwydd yn ddiddiwedd, a'i garedigrwydd yn para am byth. Maen nhw'n dod yn newydd bob bore. Arglwydd, rwyt ti mor anhygoel o ffyddlon. Dim ond yr arglwydd sydd gen i, meddwn ni. Felly ynddo ef dwi'n gobeithio. Amen.